Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i le paia o le Ekalesia Soofaatasi, uo ma aiga ua mafai ona tatou tapuai faatasi i lenei taeao. Ua faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ua faamalo le taupati, faamalo foi le folau. Le Ekalesia e, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii e, o ai ea se tusa ma oe i le va o Atua? O ai se ua tusa ma oe o le silisili ese ona paia, o le matautia i viiga, o le fai vavega? O lou alofa ua e taitaiina mai ai lenei nuu, ua e togiolaina ai lava, o lou malosi ua e taitaiina ai i latou i lau Afioga Paia. Tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama Paia, matou faalatalata atu i lenei taeao i lau afio. Afio maia oe Agaga Paia, mafutaina le sauniga ma le tapuaiga a lau Ekalesia i lenei taeao, ina ia matou faia lenei sauniga ma le tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava. E ala lava iā Iesu Keriso Faaola le Alii lo matou Atua, ua matou tatalo ma tapuai atu ai nei. Amene. O le viiga ua saunia. Le Alii e le Atua. la tatou tatalo. Le Atua pule aoao lau afio lo matou Atua. Le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. Tele lou alofa, tele lou agalelei lo matou Alii. Ae telegese lava lou toasa mo i matou. Ae le i fanau mai mauga, o oe lava na e i ai le amataga o mea uma. Na e faia foi le lagi ma le lalolagi i lou mamalu ma lou silisili ese. Ae faapitoaugafa lou alofa le Atua i le tagata, aua o le tagata o le palealii o au feau ma lou finagalo. Le tagata na e tapenaina i lou faatusa paia lo matou Atua. Na e tuuina i ai le tagata le pule o mea uma lava na e faia. E tatau ai ia i matou o lau fanau, se i o matou vivii ma faamanu ia te oe lo matou Atua. Tapuai i le filemu ma le agaga o le faamaoni, i lou alofa ma lou agalelei e le uma. Se i o matou avatu le taulaga o le faafetai, le agaga o le faamanu ma le faaneeneetaga ia te oe. Aua o lou agalelei ma lou alofa lea lo matou Atua, ua matou fiafia ma olioli ai i lenei taeao. O lau pule lea le Atua, o lou alofa lea aua ua malieo ua faasao i lau faasoa ma lau tufa e le uma. Matou tatalo le Atua, aua ua matou faaaoga le tele o lou agalelei ma lou alofa. Ua matou oa i faleseu ae siva i lagitau, saasaa i mao malie. Ua faamalo i lau puletō ma lau faaaloalo. Viia ma faafetaia pea oe lo matou Atua. Silisili na matou faafetai Tama i lau taitaitama i le soifua ma o matou ola. Ua maua ai pea so matou malosi, faatino ai tiute ma galuega na e totofi ma valaauina ai lau fanau. Matou faafetai silisili iā Iesu Keriso ma le taulaga na ia ofoina mai mo lau fanau. Faafetaia foi oe Agaga Paia, lo matou fesoasoani sili lo matou Atua. Ae paga lea le Atua, ua e silasila mai i o matou loto ma le tapuaiga e le mamā a lau Ekalesia. Auauna sese i matou, a o ni tagata agasala lava i matou. Tele taimi matou te faagalo ai i lou alofa. Pupū o matou loto i mea le aoga o le lalolagi, ae faia pea o matou loto, ae tuu lou finagalo. O ni auauna foi e ola faafoliga ia te oe lo matou Atua. Ma o matou manatu faapea ifo ua sao ma tonu, a o ni tagata ua silisili ona sese ma agasala i matou. Matou faamaualalo i lalo ifo o lou satauro paia Keriso. Faamamā ma faamagalo ai le ifoga a lau Ekalesia ma ou tagata tapuai i lenei aso. Matou tatalo le Atua, a ua silafia lava mea uma lava. Alofa mai faamanuia i le tapuaiga a lau Ekalesia i lenei aso. Faamanuia i lau Ekalesia ua ala atu ai la matou tapuaiga. Faamanuia foi oe lo matou Atua i lenei atunuu ua matou ola maumau ai. Aemaise foi lo matou Atua. Faamanuia i tamā ma tinā matutua le Atua na latou tapuaiga mau i totonu o aiga. Faamanuia foi oe lo matou Atua i le soifua o le autalavou ma fanau lalovaoa a lau Ekalesia. Faatutupu ma faaola e lau Afio le soifua ma lo latou malosi, aua o le lumanai manuia o lau galuega. Matou tatalo foi le Alii e faamanuia oe i le Atua i. i la matou tapuaiga i lenei aso. Se taimi matou faitau i au Afioga, faamalamalama e lou Agaga. O le a foi se upu matou te mafaufau faatasi ai i lenei aso, lauga oe ae faalologo i matou. Lena la matou tatalo lo matou Atua, e ala lava iā Iesu Keriso le Alii lo matou Faaola, ua matou tatalo ma tapuai atu ai nei. Amene. E o le ua e su, sua i le la, lolagi nei. E ola i matutu, ua i o mea totoinai. Le Atua ia faapena o matou loto nei. To mai le ua aoga o lou Agaga sa. Ia tupu ai le fua lelei ua luluina mai. Ia fua mai ai ia ta se lau o fua e aoga ai. Le Atua e ia faapena o matou loto nei. To mai le ua aoga o lou Agaga sa. Le Atua e ia faapena o matou loto nei. To mai le ua aoga o lou Agaga sa. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ua maua mai i le Esoto Mataupu 14, fuaiupu 19 seia gata mai i le 31. Faafofoga mai o le a ou faitauina. Ona alu ane lea o le agelu o le Atua, o le na muamua atu i au a Isaraelu, ua alu ane, ua mulimuli atu ia te i latou, o le ao faalutu foi ua alu ane nai o latou luma, ua tu i o latou tua. Ua ia ui ane foi le va o au a Aikupito ma au a Isaraelu. Ua fai mai, ua fai ma ao ma le pō uliuli i tua, a o le malamalama i le pō i luma. O le mea lea na faalatalata ai le tasi i le tasi i lea pō atoa. Ona faaloaloa lea e Mose ona lima i luga o le sami. Ona faatafeeseina lea le Alii o le sami i le matagi tele mai sasae i lea pō. Ua ia fai foi le sami ma eleele matutu, ua vaeluaina lava e le sami. Ona ui atu lea o le fanauga a Isaraelu i totonu o le sami i le ititai matutu. Ua fai foi le sami ma opa ia te i latou i o latou itu taumatau ma lo latou itu tauagavale. Ona tuliloa mai lea o Aikupito, ua mulimuli mai ia te i latou i latou i totonu o le sami, o solofanua uma lava o Farao, ma ona kariota, ma ona au e tietie i solofanua. Ona oo lea i le leoleoga o le taeao, ua silasila ifo i le Alii i au Aikupito nai le afi ma le ao faaimiutu. Ua ia faaatuatuvaleina au Aikupito. Ua ia tuuese foi o mea e taavalevale ai o latou kariota. Ona toso gata ai lea, ona fai ane lea o Aikupito ina tatou sosola ese ia iā Isaraelu, auā o le Alii o lo o tau ma Aikupito mo i latou. Ona fetalai mai lea o le Alii iā Mose, na faaloaloa ia lou lima i luga o le sami, e fo'i atu ai lona suasami i luga o Aikupito, i luga o na kariota ma na au ma ana au e tietie i solofanua. Ona faaloaloa lea o Mose o lona lima i luga o le sami, ona fai fo'i atu lea o le sami i le vave i lona tuga tuai. Ua sola ese ai Aikupito i lona fetaiga, a ua lafoina e le alii o Aikupito i totonu o le sami. Ua fo'i le suasami, ua ufitia ai kariota ma au na tietie i solofanua o le itu tāua atoa ma uma ma Farao. E na mulimuli atu ia te i latou i le sami, e leai se tasi na toe ia latou. A le fanauga a Isaraelu, na latou savavali i le tai matutu i totonu o le sami. Ua fai foi le suasami ma aupa ia te i latou i lo latou itu taumatau ma lo latou itu tauagavale. Sa faaola e le Alii i lea aso iā Isaraelu nai lima o Aikupito. Ua iloa foi a Isaraelu tagata Aikupito i le matafaga. Ua iloa foi e Isaraelu le vavega na faia e le Alii iā Aikupito, ona matatau lea o le nuu i le Alii. Ua latou faatuatua foi i le Alii, atoa ma lana auauna o Mose. O le tatou tusi faitau e lua, o le a maua mai i le Feagaiga Fou, Mataio i lona mataupu e 18, ou te faitauina mai le fuaiupu e 21, faagata mai le fuaiupu e 35. Ona alu ai lea o Peteru iā te ia ua faapea ane, Le Alii e, e agaleaga mai faafia ea lou uso iā te a'u, ma ou faamagalo atu iā te ia seia atu fitu ea? Ona fetalai atu lea o Iesu, Ou te lē fai atu iā te oe seia atu fitu, a ia 70 ni fitu. O le mea lea e tusa ai le Malo o le lagi ma le tasi tupu, o le na manatu e faamasino i ana i mea ua i ana auauna. Ua amata e ia ona faamasino, ona aumai ai lea iā te ia o le tasi ua i ai ana taleni e 10,000. Ua le maua e ia ni mea e taui ai, ona fai atu lea o le alii ia faatauina o ia ma lana ava ma ana fanau atoa ma ana mea uma, ina ia taui mai ai. Ona faapaū ai lea o lea auauna ua ifo iā te ia ua faapea mai, Le Alii e, ia e faapalepale mai iā te a'u, ou te taui atu ai au mea uma. Ona mutimuti vale ai lea o le alofa o le alii o lea auauna, ua tuu atu o ia ia saoloto, ma faamagalo atu ana tupe ua i ai. Ona alu atu ai lea o lea auauna ua iloa e ia le tasi ona uso a auauna, ua i ai ana tenari e 100. Ona pue lea ma titina iā te ia, ua faapea atu, Inā taui mai ia iā te a'u o mea ua iā te oe, ona faapau ai lea o lona uso a auauna i ona vae, ua aioi ia te ia ua faapea atu, Ia e faapalepale mai ia te au, ou te taui atu ai au mea uma, a ua le mafai o ia, a ua alu ma tuu o ia i le falepuipui, seia tauia mai ai ana mea. Ua iloa e ona uso a auauna o mea na faia, ona latou matuā tigā ai lea. Ua latou o atu ma tau atu i lo latou alii o mea ua uma lava ona ia faia. Ona valaau ai lea o lona alii ia te ia ua faapea atu ia te ia, Le auauna leaga e, na ou faamagaloina atu oe au mea uma ia te oe, ina ua e aioi mai ia te au. E le tatau ea ona e alofa atu i lou uso a auauna, e pei o au foi ona ou alofa atu ia te oe? Ona ita ai lea o lona alii, ua tuu atu o ia i e faatau maoi, seia tauia mai ana mea uma. E faapea foi ona faia ia te outou e lou Tama o i le lagi, pe afai tou te lē taitasi ma faamagalo atu ma o outou loto atoa i o outou uso. Faamanuia tele le Atua i le tatou faitau ma faalogologo e ala i lo tatou faitauina o ana Afioga Paia. Ia ia te Ia pea Lona lava viiga, nei e oo lava i le faavavau faavavau lava. Amene. A o faanonomanu pea le lalolagi ona o le malosi o le faamai, ou te talitonu o se taua foi lea mo lana Ekalesia ua mafai ai ona tatou feiloai ma mafuta i luga o fesootaiga i nei ona po. Talitonu foi o manuia le loaloa o lana Ekalesia i so o se tafa e fia o lo o tatou nonofo ma tapuai ai i le Atua. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le tatou lauga i tusi sa tatou faitauina o lenei aso, a ua ou filifilia le fuaiupu e 27, Mataio 18 o le fuaiupu e 27 e fai ma tatou matua. Faapea lona faitauina, Ona mutimutivale ai lea o le alofa o le Alii o lea auauna, ua tuu atu o ia ia saoloto, ma faamagalo atu ana tupe ua i ai. E fā vaega taua o lo o atagia i tusi faitau o lenei aso. Muamua, o le ola tuuinanauga o le tagata. Lua, o le loto faamaualalo. Tolu, faamagalo atu. Fā, o le matautia silisili o le Atua. Muamua, o le ola tuuinanauga o le tagata. O le ola lea sa tupu i le amataga, na mafua ai ona fai e le Atua le lolo, ona ua malosi le agasala ua fai e le tagata. Le tagata faatupu faalavelave, le tagata ua faatupu vevesi le va o uso a tagata. Ua ola fiafia e faatupu maseiga i va o uso, totonu o aiga, i tonu o so o se Ekalesia, nuu ma so o se atunuu. Lea foi na tatou faitau i le auauna leaga, ua uma ona faamagalo e lona alii, ua uma ona faasaoloto e lona alii, ae le uma le manao. E le uma le alu e nono, e ola i agasala i luga o isi agasala. E ola aitalafu i luga o isi aitalafu. Fiafia e ola i luga o isi agasala, i luga o isi agasala. Manatu foi e faapena lo tatou ola. O lo o tatou sesē i luga o isi o tatou sesē. O lo o tatou faaletonu i luga o isi o faaletonu. A o le Atua e faapalepale lo tatou Atua. E tuuavanoa lo tatou Atua. Le fesili a Peteru i lona alii, Le Alii e, e agaleaga mai ea faafia lou uso ma ou faamagalo atu, seia atu fitu ea? Le a le tali a Iesu? Ou te lē fai atu ia te oe seia atu fitu, a ia 70 ni fitu. O le manao o le Alii, e le uma le alofa. E faifai pea, e leai se mea e gata ai, auā o le Atua o le alofa faapalepale, o le alofa e onosai. Lona lua, o le faamaualalo atu. Faamaualalo o le mea a le tagata. Ae sili ona fiafia le Atua i le tagata e faamaualalo. Le tagata sa faamaualuga, sa faasauā i tagata, sa fiafia e fai le agasala, ae maua i le loto faamaualalo. Ae tele foi ituaiga faamaualalo. E le faamaualalo nei, faamaualalo taeao ma ona talaatu. A o le manao o le Atua, ia moni le Salamo, fulitua i le leaga ua faia. Ona fia silasila lea o le Atua i o tatou loto. Lona tolu, faamagalo atu. O le faamagalo o le mea a le Atua. E patino i le Atua. Tasi lea uiga o le Atua. O le Atua e tuuavanoa. O le Atua e faapalepale, e onosai le alofa. Le molimau ai le aposetolo i le Ekalesia i Korinito. E onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi, e le faafefeteina, e le amio mataga, e le sailia e ia ana mea, e le faaitaitagofie, e le fiafia i le amio leaga, ae fiafia i le amio lelei. Auā o le alofa e lavatia ai mea uma. Auā e leai se mea e gata ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai. O le uiga, le uiga foi lea o le Atua, a maua ai so tatou avanoa. Aua o le Atua tuuavanoa. E ala i so tatou Salamo, e ala i so tatou fulitua, tatou te faamaualalo atu ai, ina ia faamagaloina i tatou e lo tatou Atua. Lo tatou naunau i le oa o le lalolagi ma le agasala, e tala ai lo tatou Alii. Aua tou te toloai oa o le lalolagi, o lo o i ai le mogamoga e ati ma le ele e leaga ai ma pala. O le foi a le uii, na foi ma le agaga Salamo, le loto ua Salamo. Na inu ma ai ua matelaina. Foi le tamā moni, foi le aiga moni. Fai mai le uii i lona tamā, Lou tamā e, ua ou agasala i le o i le lagi atoa ma ou luma. Ua le toe aogā a'u ona taua o sou atalii, a ia faapei o se tasi o au auauna. O le alofa faale-Atua lena. Faamagalo atu. Faapalepale i le onosai. Fai mai le tama i ana auauna. Aumai se ofu tatapuvae. Aumai se vae. Aumai ma se mama i lona lima. Tape ma le manu, fai ai le fiafia a le aiga. Aisea? Auā o lou atalii na oti, ua toe ola. Na leiloa foi, a ua maua. Le alofa faamagalo lena o le Atua. E le uma lona agalelei. Lona fa, o le matautia silisili ese o le Atua. Ua fai Farao ma ana kariota ma se viiga o le Atua. E le i soona faamaaa e le Atua loto o Farao ma ana au. Se i faailoa le mamalu, se i faailoa lona matautia, le malosi silisili ese lena o le Atua. Faailoa atu i le lalolagi uma lana pule aoao i mea na ia faia. Lea na le mafai e Mose ona vaai, le laau talatala na mumu ma talalii. Aisea? E matautia le Alii. Lea sa taitai le fanauga a Isaraelu e lana agelu, sa mulimuli le auauna a le Atua. Ae sa tuu avanoa foi le Atua ia Farao. Sa tuu avanoa. Ae ua oo lava i mala e 10, na faaumatia ai ulumatua uma a le nuu. Faaumatia ai ulumatua uma a latou lafumanu. Se i faailoa i le lalolagi uma le silisili ese o le Atua. Le fai mai ai le fai Salamo, O le eleele foi e gatete ai luma o le Alii, o le na liua le papa e fai ma vailepa, o le papa alā foi e fai ma vaipuna. O lona malosi e matautia, o ia lava na faavaeina le lagi ma le lalolagi i le leai o se mea. Na ia faasaoloto lona nuu pologa. Aisea? Sa vaai i le matautia o le Atua. Le Atua o le ola, o lo o ola lava, na manumalo iā Farao ma ana kariota. Le viiga lena o le Atua anamua, lenei lava ua oo mai le aso. O Nepukanesa foi le tupu o Papelonia, i lona faualuga ma lona manatu maualuga. Fai mai Nepukanesa, Pe le o Papelonia tele ea lenei na ou faia i lou malosi, iloa ai lou mamalu? O mea ai? O mea a le Atua. O le mamalu o ai? O le mamalu o le Atua. Auā o le tamaoaiga o le Atua. O fea na iu i ai? Na aai faatasi ma manu i le mutia. Seia iloa ai e Nepukanesa le silisili ese o le Atua soifua. Sa i ai foi le tupu Toga na ia faasauā i tagata Samoa na mua. Tua o le tupu e suafa ia Talaifeii. Ae taua le faamaualalo e le tupu. Ina ua osi le toilalo e Tuna ma Fata ma tagata Samoa, fai mai upu o le Tui Toga, ua malie toa ua malo le tau. O le a ou alu ou te le toe sau, afai ou te toe sau, ou te toe sau i se aoauli a folau, ae le o se aoauli tau. Aisea? E fia silasila le Atua i le tagata sa faamaualuga, i le tagata sa faamaaa lona loto, ae faamaualalo, e faamagaloina ma faaolaina e le Atua. Leaga o lalo e maua ai Malo, a o le alofa tunoa lena o le Atua e ala ia Keriso. Fetalai lo tatou Alii, ua le filifilia a'u e outou, a ua filifilia outou e a'u. Aisea? Filifili aisea i tatou e le Atua? O tatou na faia i le faatusa paia o le Atua. Leaga o le tagata o le palealii, o lana feau ma lana galuega. Lona uiga, o tatou o molimau i lana galuega. Lea e molimau ai le aposetolo. Auā o le Malo o le Atua e le o meaai ma mea inu, a o le amiotonu, ma le filemu, ma le olioli i le Agaga Paia. O le Malo lena o lo o manao le Atua tatou te aumau ma savavali ai. O le faaolataga na tapena e lo tatou Alii, na avanoa ai le tuugamau. Fai mai le fesili, le tuugamau e o fea o i ai lou manumalo? Le otie, o fea o i ai lou tui? Ua avanoa se i faaali le matautia silisili ese, se i faailoa i le lalolagi uma le malosi silisili ese o lo tatou Atua. Lana saunoaga faamaualalo i luga o le satauro, fai mai Iesu i lona Tama, Lo'u Tama e, ia e faamagalo atu ia i latou, auā ua latou le iloa le mea ua latou faia. Auā ua ou sau ina ia outou maua le ola, ma maua atili ai lava. Fai mai le tatou Matua, ona mutimuti vale ai lea o le alofa o le Alii, ua tuu atu o ia ia saoloto, ma faamagalo atu. Fesoasoani mai le Agaga o le Atua, soifua ona o Iesu. Amene. Tatou faaiu i le viiga ua saunia. Amen. ia i luga o lau fanau le Atua, le filemu ma le manuia o oe lo matou Atua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, mafutaina i matou i lenei aso, e oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene.